Kailashaharni aulini simi kisa hachalo kaisa kwcham Rangrung chabari tongo. Kaisa jorarogo kotor chabari wngwino sinimung manmani. Tabukni jorarogo khe baganni nokphangni kaham naikolmung kwrwini bagwi deramungo kwlaijak Rangrung chabari. A chabarini bisingono tongo khungsa nukhung. Buma tei bwsa khoroktamno twiwi khorok bwrwi tongo borokni nukhungo. Phiyaba buma kaham khe mokolbo nukyani bagwi umor 15 bisini bwsajwkno chabarini simi cha bwlai phalwi rang ajio. Laithanai talnwi talthamni swkang atumsa khe buphang sakani simi kwlaiwi yakungni bekereng bai thangkha a nukhungnino tei khoroksa umor 12 bisini bwsajwla, bini mung wngkha Amit Sobor. Abo hai jorarogo Unakoti Hangkor sakam nogo sak naikolmungni bagwi twlang thangmani Amit Soborno. Aroni sak naikolnairok kaham khe sak naikolmungni bagwi a chwraino agulio tubuna bagwi saka. Phiyaba chabari khlaiwi je rang ajio a rang bai sak narijagwi manglak. Sal brum brum teibo deramungo thangwi tongkha a chwraini yakung. Tei buphayung Amitno kaham khe sak naikolmungni bagwi hasteni montri okrani thani koimung khlaikha bahanajwk Ruma. Ruma Sobor. Ruma? Ruma Sobor. Ruma Sobor. তুমি কি করো? বাগানে কাজ করি। বাগানে কাজ করো। তোমার বয়স? বয়স জানি না। 15। 15 না? তোমার ভাই তো পা ভাঙছে কিছুদিন আগে, আমরা দেখলাম একটু আগে। তো তারে কি কোনো চিকিৎসা করানো হয়েছে নি? চিকিৎসা করাইছি, এখানে লইয়া গেছি কৈলাসহর, তো এখান থেকে কইছে আগরতলা লইয়া যাওয়ার লাগি। আচ্ছা। তো আমার এখানে টাকা নেই, আমরা কি করবো? মানে টাকার লেগে তোমরা পারছো না যাইতে? তো তোমরা এখন কি চাও? আমরা চাই যে যদি সাহায্য করে কেউ, তো আমরা লইয়া যাবো। ভাইরে নিয়া যাইবা? আর কি চাও কও? আমরা চাই যে মুখ্যমন্ত্রী যদি আমরা সাহায্য করে তো ভালো হইব। আমার ভাইটারে ডাক্তার দেখাই। ভাইরে ডাক্তার দেখাইতে পারবা, সুস্থ হইব। তোমরা ঘরে কয়জন আছো? চারজন আছি এখন। চারজন কে কে আছো? এই যে আমার ভাই, আমার বোন, আমার মা, আমি। তুমি বড় বোন? মানে তুমি মানে বাগানে কাজ করো, ওইটার থেকে যে রোজগার হয়, ওইটা দিয়ে সংসার চলে। Tei khaksa phasing khe fingerprint miliyani bagwi ration card tongphano ration tisawi maya wngwi tongkha nukhungni borokrok. Bureau Report, Kokkhorang.